kai ra lau. Amang, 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 nang chai ge. Nang ta. Ai de, kangram ne pau da. Tamenglong team. Tamenglong team ne pau da. Oh, buka lah, buka. Ai de. Tamenglong team ne combo da. Nang wang dai ra, wa bam lei. Dai ge, nang te kai di lau. Alu, nang chu pau, kai lei. Dai ge, anui ze bau ta di lau. Nang kam giame, nang chu ku. Bam be ze nang sei kai lau. Kai tu na ta di lau. Chige nang zei ta de lei. Alu nang chu pau kai lei. Dai ge anui ze bau ta di lau. Anui ga kela lei. Hang bi ze kari. Aige anui ne hung ze bambe. left channel pum ze, mai ka ge, ani ro ge, te wo sa lu te ne, te wo sa lu te. Zai pa kenabe ge, aige wang ai ze bamme, Reverend me, Pastor me, zai ne church gu representative me, CSO gu leaders me, mak zai ne du, pau, pai, pui pe sikina me, aya kangkung me, wang ai ze bamme, ai me na du. Nangnui ze, Hera gu hingnam pung pui sing, bau de lei ze. I, mai lei. Ga di ze namai wangchang ai ze bambe ze. Delhi gene namai wangchangbe ze, dei ting ke ze. Nei gene, mibung ne zene, gari ne suna wangchang de la da. I haibe na ne pengau leine ne, su pelam ze chi kam ze lamui da. Kristu anui ne hungbe, zene, anui ne ka'nggiabe pelam ge anui si di si ze bam lei stu. Anui ne tewmi de si lak lei, kane lei stu. Anui rapeu, anui ne kehungbe suane, pa ka'nggiabe di ziegene, namai kesu lu nei ze lu tat ti lei, kacheu de anui luai ke. Nkeu ne ze, pa gadibe ze, kilung kangme hang runne mak, zene kelume hang runne mak ze, kedeime, anui zanme, anui zeme ze, Zeliangrongme hangge, kakumbe, di de lei, kacheu ze, anui haimena luai lei, chizene, pa gadibe ze, anui ziemmena council lei ze, kilung kang gu suicide, pe kang hungme, zene kelume gu suicide se du, suisiabe ze du, anui bedam lu sam lei, kacheu ze, i rang lei, nkeu ne ze, namai pa gadibe ze, kang tew ze bambe, ration, penui ngua ze bam mei, ngua mak ze bam mei, kacheu ze, anui chi chang lu mak ka, eu du, penui ngua ze bambe, zene penui kandui gene, pesu du ze, tew mau di de lei, tew sui di lei, kacheu ze, anui leisi sam gene, zene, pe kang hungme, hangka hangka kane lei ze, anui seu lu de lei. Chiziegene, namai, kedei perei ane, ziemmena hangka hangka, mi kering ting kam kam gu, tadai kam gu, leustu kamaube, kanzube bam ge, anui hangkat hangkat du lei ze, lun ra leu lei, kacheu ze, kilung kangme ne du, anui sa mak lu ne, si mak lu ne lei ze, lun tuai ze, penui gu sambam lei ze, zene pesu teleume, chige sakhi tewme lei ze, cheu ze sammibe sawang ze, anui seu tau lu lei, chibe zene du, milung di lei, zene tuakeu lei, misui lei. Kane namai, pesu du ze nguagungbe ge, pelua ge lei ze, anui guang lu ze, pesu lei ze, bai tâtew ai ze, ndui wang ze, pesu lei ze, nzang wang ze, pelua wang sang ai ra i le kau da. Lesu guang sang mak ta di lesu, agene rammena, yane Tamenglong ge anui zeme youth medui, lung medui lei ze, nangnui guangbe ge, kilung kang du lei ze, zene, pepuipeu lei, kenui zun, zun ze kenui e, kenui e ze. Suisia zu mak ra, zene kilung kangme lung lei lei ze, songga bam lei su, aigum de lei kacheu ze. Kenui mi ra hang, anui ziemmena ga council lam bia gene du, ze ze, pedam lu sam ra lei kacheu lei ze, rang tau ne lei, nkeu ne ze, nsomai ge anui try ku tew ze delimitation lei ze meeting tew ra hang tew ze bam ziegene, anui wang ze bam lei, lei su, wang sang lak ze bam ziegene, milung lei be sam, ze ze sam. Da hungbe, zene, pe dage ning kau ze ze ma, ma pa ria pe su lei Bible kam sam kat, ne lei. Pa ne mai tat dibe ze, anui hang, anui community ze, anui society hangge, sau gai dibe ze. Anui hang karume de lei, pa gu talent ibe, pa ne tew gai dibe. Akum zure bam ti runa, anui hangge agum ze ting di ta gu rei de lei, kane du pa ne, namai pa ne sau gai le tat dibe ze, na hang na dara bam ya lei, kane du pa, tat dibe ze mi lu mak pa rang lei. Then Bible sa bam ge, John chapter 11 verse 26 ge rang lei. Jisu ne Martha dage rang lei. I sai lu ze ringsu dai gu lei, nang ne a da nnum di zai na, nang ring dai gu lei, ze lei. Namai pa ne pemik dui, pemik, pa ne sau gai rai bam le du, anui pa